Нөрүн-нөргүү, ахсааны үөрэттэххинэ сыыппаралары билиэҥ уонна күннээҕи олоххо туһаныаҥ. Онон, доҕоччуок, эйигин ахсаан алыптаах эйгэтигэр ыҥырабыт. Бүгүн биһиги уһун уонна кылгас диэн өйдөбүллэри үөрэтиэхпит. Билсэн кэбиһин, бу Сайаана уонна Мичийэ. Сайаана баттаҕа уһун, онтон Мичийэ киэнэ кылгас. Таҥас эбэтэр таҥас сиэҕэ эмиэ уһун уонна кылгас буолуохтарын сөп. Холобура, Сайаана кылгас сиэхтээх, кылгас футболкалаах, онтон Мичийэ уһун сиэхтээх уһун сирбиитэрэлээх. Атын сорудахтары толоробут дуо? Болҕойон көрүҥ эрэ, хайа хоппо уһунуй уонна кылгаһый? Кыһыл хоппо араҕастааҕар уһун. Иһигэр туох баарын көрөбүт? Бэртээхэй бэлэхтэр. Бу икки паровоз от күөҕэ уонна араҥас өҥнөөхтөр. Өҥтөн ураты өссө туох уратылаахтарый? Өссө үчүгэйдик болҕойон көрүҥ эрэ. От күөҕэ паровозка биир эрэ вагон холбоммут, онтон араҥаска элбэх. Ол аата от күөҕэ паровоз араҕастааҕар кылгас, онтон араҕас от күөҕүтээҕэр уһун. Өссө араҕас паровоз эриэйсэтэ от күөҕэ паровоз эриэйсэтинээҕэр уһун. Өссө биир сордоҕу толоробут. Көр уонна эт, хайа кыыс лиэнтэтэ ордук уһунуй? Маҥан лиэнтэ тэтэркэйдээҕэр уһун, оттон тэтэркэй маҕаннааҕар быдан кылгас. Биһиги сатаатыбыт. Дьэ билигин биһиги уһун уонна кылгас диэн тугун чопчу биллибит. Бэркэ үөрэннибит.